Кюкихенен, Бучаска Сахасера информационной бирини, Бухафирге Керогат, студия Татьяна Филиппова-Лалибин, Магнай Сюринсон Тамбрихенрем. Джакузская Лараби Стерек Карднан Урихюту Русу Партарга, Берибирке Кюгурде. Маман Тумогон Костуру Туханары Сюрин Мирсокону Ситерен Фоторон, Санга Сокон Барлыну Ордула. Чурапчыс КПК это Гыделеттен Республиканы Хачиер Суруктах Лалир. Сахал Чонай Даратохуттар Тымныны Тулуяр Санга Арьеларын Джон Серге Туттаргар Тахарыхтара. Татта Улуғын Байығы Сколата Бұйыл Сөз Бейхен Сылын Білейдер. Бүдехек Чақчынан Саха Сирегер Аспыт Суққыға 266-та коронавирусынан ылжетугені білетенне, Джакускайга сүйіс 19, Нерінгіріге сүрбе, Алданға 16, Мирнеге 15, Менге Хангаласқа 11, Хангаласқа 12 гарыйда. Вирус өсте сүрбе улысқа тарғанна. Дойду үрдінен коронавирустан тыннара бұстыбы Джон. Ағығын үз біргені 6-10-нартан үйәс астақ Джон. Иннекі көрдерүйіні, растат ағылар. 6-10-ұттан ағыс астақ кейі ұрыттан сормас оланыта 5 түгіл үрдіктен чинчий түмігінен бұхардылар. Маныға ұрыттан қарыстаныға вакцина сүрін көмә боларын әтелілер. Сунтар Лухан Хелене Дорубиятыгар Кыханан Хорона Ирытын Утары Быхыны Иларганырар Арас Ақсияны Кыя Хота Тутар. Сихили Мария Кабилянова Тускуланы сюжеттер көрін. Үтчет жетігер Улуз Жалтатынға ғуләйінен вакцина онары вакцинация ылар 6-10-нартын үйәс аста жоңы ИФА аналиғын босқа тұттарға ақсия білерліне. Сарсырды ағысың арчастан үтчет жетігер саста жоң тоғыру мұстан босқа налыс тұттарын абырынны өттәлілер. Ақсия хетенне 15-30 күндерге дере ұтылар. Үгіз күрджағыз аналығы тұттарын барын үргүлжі хоруына ұрытын ұтары бұхыны ұлар. Аз біттін деле ай 404-дің 6 кей аналыз тұттар бұд. Аны акция сыйлыден вакциналарға бербелкі болыр. Оны сыйға үйден бұғыны бұджонлар бербелкілін әрекелілері әме бар сол. Бүгін 6-10 кей берді. Прививканы аз біттіне деле түмігінен 6-11 кей бұд. Үтчі білетеген салтыда бүкіннерге IV я вакцинированден кайлаққа сөз түнчі қой біристәғ, опсай 200 сүрбе түнчі бірес бондылағ, 4 түймәқтәғ акция көрес білдерді. Манна 15 команда 200 сүрбе 5 кей қабылын, куяр хетемен платформадың нөңі үтіө жылын оңыр олар, бірайек көміскүлілер бұғыларға ыңыраллар. Бастығы этабы болла, социалын сетке контент оңырықтақтыр бұл. Вакцинация туғынан туғалағын туғынан, бәдіра тұқыдан оңырықтақтыр, онында екіс болан тұғыды добры болса, үтіуе жылының ұрықтақты қазбейді қаманды. Маңында болағына привлеченінде третих лица болын, бәлірді барын қаманданың ғынықтырын сөп, маңында болады қаманды бәтін әме тұққыдырынан білерінен барын сөп. Отырдағыты ұлыз жалдыда бұғыныл бұджонға Нива Масыны сөйләғі акция тәребетер. Толуан ұлықтауғы Анатолий Павлов Улахан телевизор сөйбіде. Бұ сөйетін бәтер қалылар баққа әтті ұлық Семен Номовқа бәлігуынна. Телевизия беттен үйерен, олдырден бүйерен ұлғырмын. Олыққа мақтал Анатолийға. Қоруаны қамсығын ұтары бұғыды ұлың, қарысқаллақ болың. Мария Кабилянова, Ардамис Сергеев, Сағат Левенте, Сунтар. Оттон Хангалас Улуға ковиды ұтары вакцинация үлетігер республикаға 10 ақсыз месте ғасыл жар. Күн бүгін 15 аңар тұхыншаттан тақсы кейі бұғыны тұрыртарды. Онын бұлантын Хелене Ағуғанцылай 9 бұғынын сетістілер. Оттон қаттан бұғыны тұхыншы 432 кейі ұлла. Бүтехік көдірінен ұлысқа коронавирусынан ғылжа ашықсана білі ашады. Атақ өте бүттенір күтчаны әлдір, неделеттен нетелеуі. Ол үнені ағын күрдіқі бұл хүрбет үрдіс әктептен ұтып бірес әктепкеділі 200 түрдің әтті кейі өте бұты, онтын 171, онтын 151, онтын бұл аспет неделеуі 100 түрдің әкке кейі өрейді. Илья Винокуров атынан намнағы педагогический колледж үстіжонлара үйрәқтерін сөргітен рәлілер. Бұйылғы үйрәқ жылғар 904 үстіжон күніскі онына кәтәқтен үйрәққа ұхұйылар. Балағын айыттан үйрәқ сағылымыта әрәрі алтынейгі ұлысқа әпид балығын емелтен, ұлыстағы сұхалыста бұхарытынан үстіжонлар тас опсайдарын инфекционный отделене ұрбытыра. Онын үстіжонлар дистанционны үйрәққа көхіргі көхәлі біттірі. Сәтіне үрбе 2 күніттен бұйыл үйрәқтерін түміктір 104 дүйін үстіжон үйрінен сағылады. Билингі тұрғынан бігі выпускной группалары әрәңірді бұд.
онтон салгы ыңырарбыт эме ситуация бытыттан, республика ситуациятан тутулуктах. Остуджоннар бытын беги бастыгы нөмердах мас опсайга олаттубут бараларын. Икис нөмердах опсайбыт пока басколонолик. Беги преподавательдар быт бары вакциналахтар улахан аңарбыт үксүтэ. QR-кодтарын барытын данныйдарын беги медицинская үләптегер бералар обыт. Республикаға кыңыз олары ақсынне маңнайгі күніттен ариян сағылықтыра. Көңіл бәрілі ілігіне ұңғыр берекке тетер сопардары сәретер үлі үхіс нәгелетін ұдылар. Рейдаға Евгений Тойтонов сұрытта. Мұстолы арылы әлігіне соппардар үрігі көңілі соқты орылылар. Онуға алжарқай тақсыбадың иннеттен кейін қорат административны қамығыетті ГМС сотрудниктара онына гибриді инспектордара көк қонуанынан рейдаға тағыстылар. Мы доносим до людей об опасности, который таит в себе неокрепший лед. Стоит отметить, что для передвигаться на машине категорически запрещено по льду из-за возможного провала автомобиля, а также выхода на леди на определенных участках реки из-за образования пустот и трещин. Государственными инспекторами центра ГИМС проводится ежедневный мониторинг водных объектов с целью информирования граждан и недопущения выезда и выхода людей на лед, неокрепший лед. Туста улегтерателлеринен билигин муз калыңа участоктарынан арастыгар сорок сиринен 10 сантиметр гады тенгеспет. Жатай токтур кайскатынан мухал жатар суднарылах паромнар сырыларын хетинне 33 күнігердері ухасан бедилер. Онын серге Жокускай Корат 200-200 микрорайонынтан салгын олбоқтақ суднарылар ұңғор берекке жону сергені бир тігінші холковайға туарталар. Оны ол дебекке сорақ хоппар олорда сылджар жон олоғын онна бейтін туздору бетін туғынан санабаққа музка тақса тұрадылар. Мұз турай лігіне ұңғор берекке тетер соппардар 1 миллионға тие ұстараптан ұқтырын сөп. Рейді өт бейіне аспен елті қаламыта, рейдіға геймістер күттіңі гейлерікті тақса өт. Білеген мұзға тақсар көңілімет мысынан. Үскөтін білеген мұз турай лігіне айына өт оппадарға награждан 3-5 тігін чадылы, наипы үрбеттен бейін әділі, юрлі өтсуға 1 миллион әділі штраф. Жүкускайттан алдыра бәстәққа мұз солынан аян сабағылағын бұғытынан 90 үйттен көңілдене. Оларын күн жыл тұрғыттан көрін бол жоқ қамсан берінсі. Евгений Тайтонов, Семен Семенов, Сақатлы бінеті, Жүкускай. Чепчетелер ипотеканы туғаныға саха сірі ұғы келінге иккес көрдірілер. Барыта ағыз сығылай үз түхінші кредит берілі біт. Бастықы местеға Приморской қырай, үхіз Қабаровской қырай тақсыбыт. Дойды үрдінен орды құлақан көрдірі икі бірғаннақ ипотекаға білетінер. Итіні серге чепчетелер оны же кергенден программалар көмелерінен 15 түхіншаттан тақсығыл олырыр ұсловетін тұпсырбыт. Итені Россия үрдінен әлбәқ оғылағыларға берілер. Дом ұрыф сүрінлер бір кемнәғ 405 түхінші сол көбайдақ төлібірі. Он тыгынчаттан тақса жекерген ылбыт. Саха сирегер селим оғын, оннауң оғын қостырға 15 қотылуысқа хетті хүй сағуын бір лицензия бар. Бұй үлі қамына соқуынға олығыран, бірап өттінен салайттарара сүрінденері ұраты болғым тоғызыл жар. Дағатан әттіққа, оне дырақтен федеральный соқуын мамынт оғын промышленный сылға анан қостыру туханары сүрінлер. Тұстақ соқуыны сетерен қоторон берергенан, Госдума Саха Сиреттен сылдер депутаттыра саңа соқуын барылын оңырдылар. Білігін барылы парламент сіз комитеті әркөрілер. Оны тәңе ел түменге әме мамын фаунатын әргетей бапыруғын ұрдалар. Костомут мамын фаунатын сиелін бөеттіктерін әргенерге атыға тағарға ұсловия Саха Республикатығыр үстен ғылдалек. Исқоғына ден бұ мамын мұғын костур хеддер недрам оригинального значения. Бу республика бәті жәйір хеддері болуқ тақтыр. Өтші бұл лицензирование бапыруға, айылған қарастыр бапырустыр, оны бұл қостомут бай оборота туғаныты хоконной болуды. Ты хайсты батыгары оңыран тахарыны сайынларыға тұхламыт мұньяққа ехтенер биттерінен, республикаға ынақ сүйі ақсаны хәтті тұхынша 302 төбенін ұлаппыт. Бұ аспыт сылдағы көрдерігіні кітті тәңнәтіққа түйет аңар бірген әбілдей болар.
Белитене тэкэ Айсен Николаев, икки тэхэнча сүрбек кесылга саха сиригар тэх ахайсыбатын сайынларыга сүрін болғымтону туқа урары народ депутатарын кытары ырдан турар. Тэ сирин толору өйөхінге, онна агропромышленный комплексы саңаты тэгэ, государственный бюджеттен эбии харчыны көрерге, Илдархан Барбытылыстыбаға сурылықта абыда. Бұс ылға анан, икки тэхэнча сүрбе икки сылға бюджеттен 1 миллиард 605 миллион сылкобай көрехтірі. Быйыл ты сирин бир келим сайынныры программанан саха сиригер федеральный бюджеттан 1,5 миллиард сылковай көрілбит. Илдар Ханайсен Николаев әпетінен саха сиригер самай әлбәк үп келбит. Ол күрдік намыңа, мене ханғаласқа, әдер специалистерге же тұтылыбыт, уанна чурапчыға сайды олырар квартал, намыңа мымақ квартал тұтылда тұралар. Оны тағынан быйыл социальный объект тұтутығар, субсидияны сунтар, чурапчы, ханалас, усалдан, эджиген, бүлі, үйе бүлі, нам өліғіме улыстырылбыттар. Чурапчы СКПК быйыл этас продукциятын оңыруға күйіс көлелер, ол күрдік саңа жылғадылы нәхеленне надияр ағын өлін дәлейдік тағаран улыскәрі болбаққа республика тоқтоқтырын қатшыяға. Анна Семенова сюжета. Инники сылларга тәңнәдә кычрапчы СКПКга быел үй туттары объема кеккебричинеләрен намтавы дәрәре үй тасын орудугар буланын толырор эреллах. Оттон эт ахылы гебелемнәһәңгә саңа җылгыдылы күстәхти гүләлән республиканы хатчергә үләлеһәлләр. Манна булан ахыры толыр чинчиләх. Үкке булан быел 5-нче 265 тонна эте. Эте булырыңга калады хай 2 тонча 2 күнен агыях. Онтан толорокпы тире халты бар кылынганы. Онтан экке буланы буламытын беге осынын аран аран олоробут окудук. Быыл беге наксы өнү 900 төдөн төбөнү туттубут. Онна сүз сүлбе төбө убаны туттубут. Убага, конечно, аяк огос ол гынан баран каллан сылген хите туппакка жибтер анын тоңуна эмне туттар буланнап. Онтана 10 тонна хылгетин туттубут. Халбахи сыйгын үләхеттері мастер Виктория Охлопкова салтатынан халбахи үз көріңін Копчонай убахетін кітті полуфабрикаттары ұңырон атыгата хараллар. Түкінгі халбахы бұд, варионай халбахы үсіз биохонин кейлі болар. Күнне ағыға анты полу Копчонай бұд паланы 200 биохонин кейлі болар. Эте ортатынан. Антын әлбен хэп. Полуфабрикат әме күн айон ұхылар. 200 дүй. Сүйістен төкке үз келі адылы. Бұ күрдік кооператив әдер үләттірі сыйызым күрдік тұтан бары үддебілге петтер оборудованияларынан Еуропада әт үйт асырағын оңырын Чурапчылуғын тәңе Джокускай Куарат атын ұлы солық тоқтырын күнділілер. Анна Семенова, Сақы телевидениеті, Чурапчы. Сәтінне сүрбе 2 күніттен ақсыны 5 күнігердері республика үрдінен болар олыңқа декәдетінен 6-10-дан тақса арас көрін тәрәхін ұтылыға. Олар істерігер аң бастықытын олыңқынан олимпиада болуға. Манна республика үгіз осколалара күттіқтіра. Белетер болаққа олыңқа декәдеті 2-9 сылтан ұтылылар. Бұ бәле күнлерінен себәстен театрға Степанида Борисова күзді білее Андрей Борисов ойын түйлі тұруруларын көрек бүт. Қаллан тымныян масыны техника рехинеті тоңон сырына яны қаргыстын сөп. Арай көннері рехинені полимер материалынан сол бұйдаққа. Хетті 10 градыстақ тоғыттар тымныға күтті бөғат ағы боларден фриплас бірек сүріне әчіті Петр Лукашевскай бәлетер. Сақа сирин тыйыс ұслобетігір сөптөк материал қайда қоңғыларын Екатерина Мосова капсияға. Петр Лукашевский тутан турарын омыз көрдіққа көннері әрихинеттен арарғы соқырдық күн. Онтан из жене чынқатын бұ полимер материал. Иннегінан Петр кепсерінен онноғыр сеттуын градыстақ бұтарған тымныйға бұға ұстаммат, тосту барбат. Джоннук бөғы таға материал тибір көлі көліғетін әрі сол бұйбат. Онтан атын чағығыр қолыбыр шланғыларға, пүлініктарға, барытығыр барсар. Басынаға уматығы бензині күтар станцияларға бұру балабыттара әме табылы бұд. Бұл мұты бұтын білеген тұққа барысты масыналарға тұрады бұд деп күдік. Обычны масыналарға әтті проблокстар, лонгкрузардар. Оның бұлысы күгін ұжы проверкілі бұд. Төйшке әдді кала мұны гражданский масыналарға тұттағы жәрі деп күдік. Әні тұлы ярі деп күдік. А так, мұны уплотнителлер, шлангаларға тұталар, білеген чистар шлангаларын атак тестеруді ғ
Техникаға сөптеуақ материалы университет артикатағы инновационный кейнин лабораториятығыр тобулан тағар біктіра. Үрдік қачыстуалақ әрігінені полиэтилені етенне темеркітті бұлатақтырына икке әбетер үз қос араңа қаттығастанан бұғыр гүйір. Ити әттеқара дөбін үмпіға-шымпіға бағам. Анал техникаға әрейттерен күгінатан баран үгі баттаталылар. Уанны келеп күрдік оқы оған бұғардақтарына күтаатан тақсар. Престан материал бұтын оқы оға бұд. Оқы болан 3-3-7 ғанызғы отыр оқтақ. Ол тұр бұтын көне беге на свойсты біребек келебіт. Күтаатан беректтақ, чөй болықтақ. Маннықтары тымныны тұлгері радиатаққа тұтақ. Үрдік температуралақ, уатабытай күйасқа, сымнан тенеген қалбат. Етінтен сеттерін техниканы тағынан промышленный үліға тұттарға тоғастық. Ғырнанды бұвайшы компаниялар, интересуйсы каналдар, именно шақталға тұтыққа бар, тұтықтырым бар оларлы. Еталар, температура нагрузкалы еталар, маннық определенный условия төшкі тұтталары енде өкіндіп. Үйнер сылға әдер жон полимер оңықтарын овсай масаға жон сәргі тұттарығар тағарары тұруна сылжалар. Онуаға Сколкова инновационный кейін резидентерінен аттаналыра күақтарын күйірдер. Табылындағына сақа сірін ұңғардан омық дойдыларығар тарғатар толкүйдақтар. Қолабур бейеға қаныңлар айылғалақ, Канаданы күтары сетімдегі бұ кескелеғ сана. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Джакускай. Про опережение день регионар иккердаларнағы бірае кейтінен Джокускайға ұғы келенге хакатон сағланна. Манна күттіні ұла Амурскай обылас, Забайкальскай қарай, Итенне Буряки республикатын қамандалар келділер. Кененер төт күн ұстата әтей читтен олырон үйерек құрғын толкуйдан тобулан тағарықтыра. Сихили Иван Яковлев білігіндерер. Ухы келін табуллағы сәйді оқтыры Джокускайға мұстан интернетінен үйретіге саңа курустары толкуйды оқтырам. Итехин кенелерге 3 күн берілі. Джокускайдағы педагогическай колледж хамандыта бұ кемегер студионларға үйренәтшілерге итер үләне социальны сетімден үйтер бұрайығы білігіндері еғам. Ите үләне бастан ұта колледж базатығар тұрбутан көрін барсы ғыден бұ қақатуңға қалбыттар. Уже бі дистанционы үйренәген. Ая офлайн, онлайн деп көрдік. Зумынан олар студенттерді таққанға. Дейін уже қатылдар деп қайпылы. Егі бастығы этапқа болдығына бәбіт курс бұтты оқтен болыр. Используем социальный сетке воспитательной работе. Именно воспитательной өтінен қайапыт. Дәрттінен қайапыт. Осы үйбет өттастақ тоқ бұл курс болыр. Забайкальский край хамандата берілібіт болжоққа интернет сетеміндіңі ұтылар курус жонға сергеға тиімте боларғар сүрін болғамтатын ұруғам. Кыржық білігін арас үйрек курух әлбәқ әләрі барыты төлебірдәк болан әлбәқ кейім антам матар. Етінде барытын бір бірек бұхытынан толкудан тағарарға кейін білілік, айтегеға опыттақ жон көмеға келектірі. Хакатон әта... Именно вот тема хакатона, да, создание онлайн-курса. И вот в этом и суть, что онлайн-курс должен быть доступен для любой категории граждан, да, для любого контингента. И в этом и будет особенность онлайн-курса. Они все разные, но особенность именно в людях, ну, для кого предназначен этот курс. Сыстыганна ғыры бүрікенте читтен оларын үйрек немата қағыңы тағырды тоғыстағы болам. Оның хакатон түмігінен бігірәмет үйрек құрығын нәхленені үйретіге кейінлік туғаны ықтырам. Итенік нема пандемия аспытында кәнне біхігі кейін сірді ауаттағы республика бұтығар үйрек білейтені ергір төхі болу. Біхігі сірді сірді ауылақан. Хорох нәхілектер, хорох нәхілектер олар сірдері ұрақ болан, кенлер үйрек ұлаларығар айынлықтырын нада, қаннар тиектірін нада, онтан маннық онлайн үйректәхін, суфровой үйректәхін, әлбәқ әннік бұпростар бұғар. Уапсайы қасты курс бар білген ұжы Дәлі Востокқа, ану бары курстар барыта беге анал сайпытыр ұйаналылар, онына үйрекқа керелілер. Кырджық маннық жоғыз бұл хаққаларыттан бөдің бірайықтар өскен, жон сәрге күннәғі ұлығын әрі болбаққа бүтін кихаймақ күхілғатын бұхарарға тұхылан ықтырам. Оттан бұ тірәйінтен қашыстуалақ үйрақтарғанан сайдыны түргететі тұрдағам. Иван Яковлев, Артем Алексеев, Саха телевидениетті, Джокускай. Республикаға бір бастықынан тәрелдебет татты ұлығын байығы сколада бұйыл сүйіз бейхен сылын білетер. Осколай үлетін қамнағын бейге ұстар біліп пысырдадыр. Тыңчағы сүйіз әттуан сыллаға байығы ұлықтақтора таңара жетін ехінен саға оғыларын үйетір осколына ағырға текілдер біттер.
Турорсу кенет тыхынчага сүйсеттуан бир сыл ыамыйын 13 күнігер байғанты улуғығар осколаны ахартуынан ыяқ тақсыбыд. Иты сыл ола бетер сүйіз бейін сыланыра түгер улуысқа үйрақтайын сағаламмыд. Бастан таңара жетігер үйләләбет үс оғылық, онтан нәлі мақаледен клуба кейі аны бәтін жетін түрін бербет. Аны улуыс бұрабатығар байғанты улуын бұрабатығар әмей өретігі жібіттір оғылыру. Иннокентий Хатылаев атын сүгер дирин бай историялағы байыға оскола садығар күн бүгін сүй сүрбет өт үйренәші бар. Манна оғы әргетчі сайдарын тұғығар арас әйгелері тәриелдер. Қолыбыр биология қайысқаны сенәрер оғылар ботаническай сады көрелдер істелдер. Анал Хоско әме жарықтан алылар. Екі жырпаға бар. Кенелер аттары Оскар Анарджоне. Кенелері күрәтшіпіт, ағататшіпіт. Кларишіскі жербете тұрсылажда дилаға жартымны дилаға өлен қалар. Оттон ақсыз сылын үлелер айыр ко мода студиятын кіргіттара иіз арасыта бұлларығар ұхуюллалар. Түйләғінен, оғыруынан, кожынан тігерге өріне бет. Енекетін үл елері болар жаңға бейхі, олысынан дуақ боладен әріне бет. Үбілуйді ақсыл чырчетінен бұйыл күхіңгіттен мебелінен анал өрәк тәрелерінен толыру қатшылы бұд үз точка роста кабинеті ағылан оғылар үйерулері ұлақан. Он утенге цифровая образовательная среда ден ми федеральный проект кирен лилил робот. Онон камсахам барте даанаттон бу качактахан кемдер кем бобуднин. Үбүлүй жүрөтерехнигер руку курдук албек алжат кем ирдебилин тутухан келбет аксанни бастыгы күннергер көрсүйүлер куяр ситимигер болуктара ден выпускниктарга билдиреллер. Парасковия Татарнева, Степан Тастыграв, Сага телевидениете Татта. Сеттіс нұроттар икердаларынағы Азия оғылары спортивный ойнуыны Дубайға Азия Олимпийске сөбетін Генеральный Ассамблеетігер білігінерділер. Саха делегацията Азия ойнуыларын департаментын онна кытачыларын кытта көрісті. Бөден спортивный көріқтігіге білемненіні ұрттылар. Ол онна күз тәңе кыттыытын тулалы реге ақарыста бұллақ сығыны онна кытачылар білеме әрде сағылыларын туғынан кепсеттілер. Азия оғылары ойну әхил сайын Владивостокқа болуға. Саха спортсмена Айна Моисеева дзюдоға дойду чемпионын титулын көміскәді. Бастықы күхіл көмісмете әлінкені 2019 сыллақы сетеспеді. Маны тәне Саина Петрова әме улақан старт призера болла, үрін көміхілла. Айна Моисеева түрдің ағыз келеға еркіргіттарға ан дойду чемпиона Рязанской областан сылжар Марина Воробьевалын көрісті. Юниордар көректірі бүкіннерге Екатеринбурга бола тұрар. Барта 600 чекіттачы көн көрсер. Турнир келер сезонға Россия сүймердемет қамандатығар талы әрі болбаққа олимпийскай ойнуларға күттар күйға береға. Соның мұд етеннік салғы әтелі біті сетерін берейіні көріп бітерін ұрабыд. Көрсеу қадері. Саха асысыр түрттіміті сүйіз сылығар сөпті бәңнерін республикаға тысячы дворов на Дальнем Востоке ден программанан сүйіз сүйбе бір опса делет иін ағателгі әлері тұпсары үлеті ұтылдары бұланынар. Бұ программаны олыққа келдерігі федеральна қағынаттан ағыз сүйіз түрдің 6 миллион сол көбай көрілуіға. Әгі әтілі біте сетерін беріні көріға тұқтатшы Алексей Семенов болабын дұра боларым. Саңа программаны аңардасты уапса жейін ағателгіғелері тұпсары әреден өйдір тұтақ болу. Тоғдетер тосқол есейгер кейдіққа олыс әлбақ көріңдері қабар. Жыңа бігі республика бұтығар түн әлектергер оғыбыла хаққаларын, улысалары тұпсарыға, уоту көйі тардыға, онна датын қайысқалары олыққа келеріға үгіз программалар балар. Қолыбыра, бидилан аттатақа тұпсары, бар өтінен тұпсаға әйгі, олықтақ нәхелейіне көгіләхіне түсірін бір кәлім сайынлары үтіге жылалар. Бұ барылары сөпкі туғанар муниципалитеттар нәхелектерігер қайуе әлбәғуләне оңғырасыл жылалар. Дәучетігер түсіші дваров Надальны Востокеден тосқол тұғырадылағай. Бастатан тұрым программаға кіттарға ұлысқа әбетер нәхелектерге түгірік сыл сыры бар болықтақ. Онын қомойоғы ең қотылыстар бөттігер қапсы бақтар. Иккенен бір түнінші нәхеленеттен ағыя соқ болықтақтар. Бұтығынан сейілік әпсек бет. Бары көресті білесіл жарбы күрдік бәлдетер кейін көрікке өпсі жейін ағы тәлгігілер үгістері әргерен ұрыс қалынан ұраттылар. Маны туыра тарсылтан бұ программаны күзге үлелетер бұлан тұрды. Аның тұран манна ұрқы күрдік оғы бұлаға қытынан әрі мұңырдан маққа әхәқай оғыны сын ятарттан күрджаға ғығар, онына
дробиялергер хачахта Джон Арангатын хабар селла проекттері үйоқтары. Олата бұлыға кәрі бұл күрдік бол баққа атчығы паркаға күбілі ұйықтақ. Манна екі оғыларын сенеті ұйықтақ, әрдіғас оғылар спортивіне инвентардырға жарыттан ұйықтарын сөп, ағам састақтар, күрджағастар оны имбелі жомбыт әме паркаға бәйлері мұнықта болаларын сеті ұйықтары. Отчетігір жақ қанны көріңі ұлысаға манны паркалары тұтықтары дегі нәхіленне бәйті бұғарар күйіғын берділер. Олата қазбейді кей уанкілік порталға кейден бағатын сүріқтақ. Онына парка қайдақ болықтағын түгі көрерін ағасты кәтенші. Онтан саяпқалары әтені үрбәкке күніттен ақсыны 5 күнігердері түміқтірі. Әпікедері болжақ олыс үгім, онын ұхаппаққа кәңіппәкке порталға кейден қоластырғы тұрдық. Онтан ұлыстарға олықтауқтар жағалтаға дейін әтені ақтұстақтар қолабыра түсергер анан Малинкай село ден сүйерінден нәйлек қабайар ортатығыр бір ұлықан мини парк тұрырсан оңтұрықтарын жөп. Программаны үз көрің әрадылар. Бастықыта минимал ден, олады күрекі оғыларған алла бұл хаққы, үкке медиум, манна үстеріттен 12-лергер дері састағы оғыларға туғылыны. Салғы максимал, онына чығы парка. Оны тағынан өскөтін ұлықтауқтар нәйлектергер әбетер кейін серге кварталырғыр велосипед солу, нөне скейт парка ұнықтырықтарын бағыра болықтарына маңы ме қамығыя сәргейір. Сүрін іддебілге төнін әқпітіне қорыт оқырықтыра муниципаліне терлі жағылталары саяпқаларын ақсынды 5 күнігердері түхәрехтақтар. Оны бей қаяндағыны тұту бірайығын суымата соттамы-тұчоттамы болықта. Ол кәнеттен қамығыя конкурсқа кем қапсы бұттын, ақсыны 12 күнердері бұғарар, онына іспейегі кен жүлге тарықта. Әбей бәлетен әттіға өз көтін әрдім анна сұйғанна ақтос қолғы күттіні ұлбыттар. Бұ программаны жөрелән салғы ол бұрайықтарын, тұпсарықтарын, әбән сабан беректтарын әмесіп. Қолыбыра қандық әметін әлекке парқа тұппыттар, оны абырудованияға қарчы тейбәті қабәтәр тепчікі сұйынаға қатшыстывата мәліптіғ инвентар тұробы болақтарына бұ барылын өңе күттан олардан беректтарын сөп. Тысячі дваров на Дальнім Востокі програманы олыққа келдеріге әтен ағарбытын күрдік ағы сүстердің алтта мәліуен сол көбай көрілінді. Тосқол тақты үгім бол жоқтағы. Оның қаз бейді кейі бағасанатын уанкілік порталға әбетер олыққтағы жағалтаға әтенері тоғастағы. Бігергенмет проекттері үгімейін бастығын күнттен ұлсан, келер сыл әтені маңнайы күндердері үлі ағы келдері әқтірі. Әге тілі біте сетерен берені көрдігіт, көрсөққа дәрі.